Zara beli apa? Oh, ngantuk ya? Berapa tingginya? Berapa tingginya Zara? 80? Oke, cuci tangan. Yang mana? Halo Uwak. Yeay, banyak uwak ya. Ada kapal. Kembali lagi di Azakir. Sekarang Zahra dan Mami sedang di Lembang Zoo. Ikutin terus ya kegiatan Zahra hari ini. Zahra ingin melihat hewan-hewan banyak sekali. Iya. Hah? Mana? Ada hewan apa, Nak? Hati-hati ya. Hup, hati-hati ya. Ya, sini. Oh, warnanya apa itu, Zara? Warna apa itu, Mak? Warnanya putih. Wah. Besar ya? Wah, besar. Wah, ada dua. Bobo. Oh, besar. Ya. Bubuk ya? Iya, bubuk tuh. Halo, harimau. Bangun. Sleeping. Harimau, harimau, bangun, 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 bangun. Sudah siang. Iya. Burung cendrawasih laser. Cantik ya. Dilindungin apa? Oh, Oh, ada burung cendrawasih Zahra lihat tuh. ini namanya burung cendrawasih. Oh, bagus banget burungnya teman-teman. Wow. Yuk. Bangau, oh bangau. Bangau. Wah, besar banget. Ada bangau. Ya, Ada bangau teman-teman. Zahra. Banyak bangaunya tuh. Bangaunya. Wow, sangkar burung besar.
Primata. Otter. Beruang madu. Zara, teman-teman, Zara mau melihat singa. Besar sekali. Betul-betul malah. Itu harimaunya besar. Ya. Oke, teman-teman. Ada karakal. Wah. Gajah. Wah, Zara. Zara naik gajah ya? Gajah nih. Wah, gajahnya besar. Zara naik gajah, teman-teman. Berani? Ya. Berani nggak? Berani ya, belalainya itu belalai namanya. Gajah. Kita di aviari burung Makau. Teman-teman, Zara barusan lihat patung gajah besar. Halo. Halo kuda poni. Oh, Zara. Poninya lagi makan, teman-teman. Kali. Yeah, dadah. Ayo kasih makan yang mana? Wah, hebat Zara. Kasih makan kuda poni ya. Nih lagi nih. Suka. Burung mana? Di sini burung merak. Tuh. Tuh. Wow. Wah. Ada uak, Zara. Oh, ada landak. Ada yang warna putih, ada yang warna hitam. Orchid. Wah, lagi makan. Binturong. Apa itu? Tuh, binturong Jawa. Ada rumah kelinci.
nongkrongnya Bu. Nah, ini tuh. Gajah, kampung bebek, kapibara, flamingo, area satwa domestik. Wah, kita memasuki terowongan pohon. Kampung gajah. Gajah besar. Kampung gajah. Itu gajah. Mainan. Ada mainan teman-teman. Apa itu? Namanya apa? Sweet cake.